Dan en leng ZRA ten ah minam vai vei deuh diak nei ve ua. Gam vai vei khol lo na minam vai a vei dek diak nei ve ua. Tua minam vai na gelna uh ah gam vai ah a buai ngiat ahi i PDF te. Tuate nawngkaisak lo ding e. Tuate ngaihsutna zong nawngkaisak lo ding. Tuate nasepna zong nawngkaisak lo ding. Tua mah banga PDF ten gam vai uk neih man un ah minam vai a uk ahi ZRA te pen zong nawngkaisak lo ding. Tua pai ding cihte pen ka gen bulpi, ka tup bulpi, khat le khat kitelsiam a ei mun takah ngak takah i taito theih ding pen ka lunggulh bulpi tawh hih thu ka gengenna. Khai le leitung bup a om Zomi a kuamah khempeuh Lemsak Lal by KJ YouTube channel panin a thakin ah ong muak ing ei. Tuni video pen hih lai-ah i muh mah bangin ah i sanggampa i thugenna kei tawh a kibangin ngaihkhop dingin ah ong teel ing in ah, amah i thugenna a bulpi a thulu ahih leh kuate tonkhawm thei hiam cih thulu tawh thu ong gento ding hi in ah, tu laitak i Zogam i Zomi sungah khamtung gamah thautawi kipawlna tuamtuamte ahi zongin ah, a diakdiakin ah PDF Zoland le ZRA te kikal maw, tuate koici tonkhop theih ding hiam cih ama i muhzia le ama i sanzia, ama i lunggulh a genna hi in ah, hih ama i thugen i ngaih ma-in tu laitaka Tuisau khua maw, tu sung teng ci ni, nung deuh sung teng, tun zong a bei hi nai kei in ah, Tuisau khua a thupiang, Tuisau khuamite a kimatna tawh kisai PDA ten ah ko hi kei ung a cihna page pan vua, Facebook page pan ah a ten uh lai le PDF Zoland ten ah zavom maw, za bek ahi lo, zavom takte hih i zo lo i cihte maw, bengcinna munte pen suksiat ding ka hanciam uh hi ci-a a genna uh, a laisuahsakna uh, tuate gel genna nei ning in ah, tua khit ciangin ah video en to ni. A masa in ah People Defence Army, PDA te i laisuah ong sim masa ning maw. Mipi tungah theihsakna. Tedim gamhuam Tuisau gam Zavom lei-ah ZFU Zoland in thangkai kual teng pan mipite matgawpna ah PDA in vaihawmpihna kinei lo banah thei zong kithei kha het lo hi. PDA galkapte pen tuma kha 4 a kipan CDF KKG area le tu laitak Falam gam sungah galkuanin kiom hi, kiom a, ngongtat SAC SAM te siansuah ding bek meilet in kinei ahi hi. Theih ding thu note, PDA page pan thu kisuah ahi lo, thu dangte peuhmah PDA ngaihsutna hi lo hi, ci-a lai-at maw. Hi in ah Tuisau khuamite lo lam pana a kimatna tawh kisai maw, PDA ten ah ko hi kei ung ci. Hih lai-ah PDF Zoland te khiat ahih teh bel PDF Zoland te mah a kimawhsak suak phot maw. Hi in ah bangbang hi leh PDA ten ah ko hi kei ung ci-a laisuahsakna nei. Hi in ah a banah PDF Zoland in ah hih Zavom lo siansuahna tawh kisai maw, a laitenna uh sim zalzal pak ning maw. Zogam a om Zavom Zo leisemte vaizaksakna. February ni 8, 2026, laigelh ni, 2026, February kha ni 1 ni. Khuahun siatna le nuntak hapsatna paulamin Zogam sungah Zavom cin loh nading a hunhunin kikham den hi. Tua tawh kizui-in 2024 October kha ni 22, ni 23 ni-in Zo lo pawlkhat suksiatna kinei hi. Gambup mipi khual het loin kicing veve ahih manin a beisa nipi sungin Zo lo mun pawlkhat ah pai ngiatin nasemte kemin khamna kinei hi. Mailam ah zong lo nasemte a kipan lo neite tungah a hun zui-in a kisam bangin mipi bup in lung kituak takin i kalsuan khop tohtoh nading a thakin i kitheisak hi. A kikem Zo lo nasemte sung panin khatna ah kum 18 pan 35 kikal hi lote, nihna ah innkuan vakte, innkuan lutangte, thumna ah unau khat bek ahite, lina ah innkuan sung pan mipi galkap a omsate le ngana ah lungsim pumpi cidam lote kiciah kiksak a, tua lo teng mipi galkap hoih khat a suah theih nadingin kihanciam ding hi, ci-in ah hih dan a lai-at maw. In ah nunga Tuisau khua a mipi ci ni, bangmah mawhna nei lo ci leng zong a khikhial lo maw. Mipi pawlkhat mawhna nei lo i cih ciangin ah zavom nasep pen mawhna khat mah ci nei, Pasian muhna zong mawhna. Ahi hangin ah hih gamvai tawh kisai maw, tawlai vai tawh kisai in ah a kisai lo khol lo ci ni. Nuntakna dia nasem Tuisau khuami pawlkhat a kimatna tawh kisai pen PDF Zoland te kikhiat in ah zong ahi mah hih tuak maw, a yang tihcia lo ci nei, confirm na om lo. Pawlkhat ten bel hi mah hi ci. Ahi hangin ah kei bang pen hih lai mun panin ah hoih taka confirm ngam lo. Ahi hangin ah hih lai ah ong laisuahsakna va pen Zo lo nasemte kiman ci ahih ciang bel 90% maw, 90% hi hamtang cih kithei ahi ve. Hih a chet ngana bang pen lungsim pumpi cidam lote kiciah kiksak a, tua lo teng mipi galkap hoih khat a suah theih nadingin kihanciam ding hi ci-in ah, lo pana man ziau in ah tua pen a dam lote hih a chet nga teng maw, tua amau i tatmat chet ci ni, amau i ciaptehna innkuan lutangte cih khong ciah kiksak in ah tua lo teng pen mipi galkap khat, mipi galkap hoih khat a suah theih nadia kipantah ding hi ci mawk ahih cianga bel aana a zang tawh kibang veve maw. Mipite lam pana lunggulhna le utna tawh a va lut hi lo in ah, nuntak nadi nasepna pana, Zo lo nasepna bel hi mah maw, ahi hangin ah nuntak nadi nasepna pana ut tawh ut lo tawh kisai lo man in ah kem khawng a paipih cih dan suak ve maw. Tua dan khat hi in ah, pawlkhat ten bel ahi mah dih lel hi, hih zavom nasem mawte, Zo lo nasem, beng nasemte tua dan dih hi ci. Ahi hang khuahun a siat ma peka zong hih dan mah a kisem ahi ve a taktaka maw. In ah khuahun a siat cianga pen a kisem zaw kan lai hi in ah, tua pen PDF Zoland ten ah a siansuah sawm uh hang, siang gen leng pen Zogam pen amau khut sungah om nai lo, amau ukna hi nai lo ahih cianga a ut zah vua gamtang kei le bel hoih zaw dih cih pen kei muhna maw, kei bek i muhna hi in ah, hih pen kei mimal muhna ka genna maw. Gentehna bangin ah Min Aung Hlaing galkapte khut sung panin ah Zogam bup khempeuh la zo ding in ah PDF Zoland in ah a uk, amau khut sung ahih leh amau deih banga zong sep theih. Ahi hang tun pen Tedim zong la nai lo. Tonzang pen CDF te khut sungah om cih khawng hi in ah, aana nei baih nuam pian hiam cih khat pen ka lungsim sungah om maw. Pawlkhat ten PDF Zoland supporter ten zong bel hih ka thugen pen ong mukhial thei maw. Hi in ah kei muhna themkhat kong gen pak hi in ah, tu-in ah hih lai-ah hih Tuisau khua tawh kisai ahi lo i video et dih maw, i sanggampa i thugenna. ZRA le EC ahi zongin ah, ZRA le ahi zong PDF Zoland te tawh koici kalsuan khop theih dih cih a ngimna le ama i lunggulhna a genna maw, ngaito ni ei le. A diakin ah Zomite ki-it kilem nading kong genna thu, kipumkhat theih nading, ngaihsutna kibang lote bangci tonkhawm ding, tui banga luankhop ding pen a masa na hi lo in ah, bangci tonkhawm thei ding hiam cih pen thupi zaw hi cih dan in ah, ahi zongin kong gen toh, kong gen tohnate ah a phawk khak tampi tak lak sung panin ah, tuni in khat lamdang ka sak mahmah le ka phawk ka tel mahmah thu khat in bang hiam cih leh, thugente in ah i gen dan lian in ah mipite, makaite ong gamta ding cih a lametna le upna nei cih thadah. I gen dan in ah zong a telsiam lo honkhat i omna. I gen dan in ah ong laksak nuam vet lo a, a sia, a kawi a, a la tantan mi a om ahihna. I thugen dan a nuntakpih ding cih thadah. I thugen teng khempeuh a langpang, a hoih gen leng zong a sia a la teitei mi khawng a om pen ka muh takteh zong lamdang ka sa mahmah a. Nidang in ah i zakzak ngeisa, tua dan mi hong om thei cih pen i zak ngeisa ahih sam hang, ei mahmah in i tuah takteh lamdang kisa kik veve mawk hi. Ina, hih pen Zomite dan maw, ei Zomite dan. na khat limlim pen a hoih a a mu thei ngiat lo Zomite sungah kitam phadeuh. Khat i hoihsak khat in gen in ah zong hoih mahmah napi in ahi hang Sia Jem Pau Pu thugenna a ngaite na thei vak hang in ah Pasian thu a genna khawngah hih tuni i siapang thugen bel hoih mah na ven ahi hang, ahi hang teng maw? Zuih di haksa ve aw cih a kipan e. Ahi hang in ah pen tampi tak huam maw? In ah hih gamvai ah zong pen i support na zong kibang lo ci ni. ZRA le EC support om di, CDF Tonzangte support om di, PDF Zoland support om di hi in ah. Ei support tek support ziau di in ah. A midangte ci ni, ahi a dangte pen ko kei ziau leng a lem lua e maw? Cih dan khat pen i lungsim sungah koih thei lo in ah. Ei hong deih lo khempeuh i gal dan ah i tuat pen tua dan lian maw? Na khempeuh pen a hoih lo lam a mu gai. Khat veivei ciang a support te na leng gamtat khiat leh ko nuam thei lai di ve. Cih dan in ah Zomite i lungsim maw? Tua khat ka phawk thak ken zong gen thuah pak hi ngei. Kei bang ka thugente pen bang bulphuh in a gen pen ka hiam cih leh Zomite i upna, i gimna, i sanzia, i muhzia pen ei nuntakna tawh kizui tek in ah kibang lo hi. Tua ahih manin ah kibang lo thute pen tui bangin ah luan khat a luan khop ding i hanciam pen a hoih mah bangin ah tua i luan khop theih ma in ah tua ngaihsutna kibang lo teng kilehdo zaw lo in ah tua i ngaihsutna tek tawh paikhawm thei in ah khat le khat i ngaihsutnate kitelsiam a, khat le khat i kalsuanna luhekna maban teng khempeuh kitelsiam a, a kipanpih thei a, a kikhawlkhawm thei i hih ding pen nakpi takin ah a thupi ahihna a gen den ka hi ve. Lawmta nupa i cih khawng, innkuan khat i cih khawng ahi zong en leng a kibang khin hi khin lo i hi ve. A kibang khin hi dek lo in ah a kibang lo nih le thum a kigawm hi den ahi ve. Khat le khat i kitelsiam ciang a a lemto pan e. Gentehna in ah lawmta a kikhawl mahmah, a ki-it mahmah i cihte pen a deih uh a kibang khinte na hi khin khol lo hi. A mizia uh za a za na kibang khin het lo hi. I muhziate hong za a za kibang khin het lo. Kuate kikhawl theihna lawm hoih suak thei uh hiam cih leh tua a kibang lo khat i ngaihsutna le khat i ngaihsutna a kitelsiamte. Khat in ah a thugen thu khat a lawmpa in ah ama deihdan tawh kituak loh hang a lawmpa deihna telsiam in ah a zuih hun om mah bangin amah a gen takte a lawmpa in ah telsiam in ah a zuih hun a om tawh. Tua bangin ah a om tuaktuak lawmtate pen lawm hoih kici ahi ve. Thu khat bek, ngaihsutna khat bek, dan kibang bek, mizia kibang khat bek pen lawm hoih piang thei ngei lo hi. Tua mah bangin ah nupa hoih, nupa nuam i cihte zong pen a kisun khin hi dek lo hi hang e. Pawlkhatte a mel uh a kisun tawh kibang ding, pawlkhatte a gamtat uh a kisun tawh kibang ding. Ahi zongin ah en tel sitset leng nupa pen Pasian in a kibang le a kibang hong gawm sangin ah a kibang le a kibang lo, mene, a kibang lo nih a kihuh tuak, a kipui, a kidom tuak dingin ah Pasian in hong gawm na hi zaw hi ve. Tua tegel pen hong pai theih leh hoih takin ah innkuan nuam hong suak thei uh e. Ka lawmte innkuan khat bang nupa bang pen bang ah kibang vet lo mawk uh hiam cih leh a lawmpa pen a pau ma 10 vei bang a ngaihsun thei ve. A pau ding a kithawi a kam a ka khin na tawm. It kik a, a pau lo kik ahi ve. Ka lawmpa. A hang a, a zi ahih nak le la tua hi lo. A pau nak le pau ziahziah, pau ziahziah hi ziau lo. Ut nak le pau ziahziah. Awlmawh zong a nei nawn lo, a pau ziahziah hi ziau. Tua hi tak ciang a, bangci ding e, vai khat peuhpeuh om leh pau a kul nang munah a zi pau. Ngaihsut a kul nang munah a pasal in ngaihsun hi dah. Amau pen nupa hoih mahmah, a kidom tuak hong suak mahmah ziau lele. Tua hi tak ciang a, Zomite zong tua i kalsuanna pen i ngaihsutna khat le khat kibang dek lo ding. Tua a kibang lo thu pen ei mun tek pana i phul toh a, i tai toh khop theih ding. Tua pen i san theih ding pen nakpi tak a kisam ahi ve. Minam vai a ukten minam vai ah deihtakin van ve a mang e. A hang tua minam vai i vanna ah gam vai a ukten nasep pen nawngkaisak kha lo ding e. I telsiam hia guai? Tua mah banah gam vai a ukten ah minam vaite i gamtatna pen nawngkaisak kha lo ding. Ei mun tek a tai ding e. Dan en leng zet a le ten ah minam vai vei deuh diak nei ve ua. Gam vai vei khol lo na minam vai a vei dek diak nei ve ua. Tua minam vai na gelna uh gam vai ah a buai ngiat ahi i PDF te. Tuate nawngkaisak lo ding e. Tuate ngaihsutna zong nawngkaisak lo ding. Tuate nasepna zong nawngkaisak lo ding. Tua mah banga PDF ten gam vai uk nei man un ah minam vai a uk ahi ZRA le te pen zong nawngkaisak lo ding. Tua pai ding cihte pen ka gen bulpi, ka tup bulpi, khat le khat kitelsiam a ei mun takah ngat takah i tai toh theih ding pen ka lunggulh bulpi tawh hih thu ka gengenna, ka video khempeuh i summary, summarize in ah, ahih kei leh hih i a cawupi mene, hih i bangci a zungpi pen tua ahi ve, ka thugen khempeuh a zungpi. Nang mun takah tai lel ding, mi mun nawngkaisak sese lo ding. Ei mun takah tai lel ding. Ei mun tak pan a thasan ding. Tua hi ziau. A langte nawngkai a ko se kul lo. Ei mun tak tai ding. Tua na Zomi sungah pei thum nei bangin a om tai ve. Sukkual bangin a om hi a ngei tu laitak. Ahih kei leh Kawlpi ah bangin leh tongbing tawh kibang ta. Pei thum nei in ah a tai. Nidang in ah pei nih bangin ah ka gengen a, cycle bangin ah ka lim gen mahmah. A nung pei le a mai pei. PDF Zoland pen a mai pei ahih leh ZRA le nung pei a ngom un. ZRA le nung pei na hih uh leh PDF Zoland a mai pei a ngom un. Mane, ZRA le a mai pei na hih leh PDF Zoland a nung pei a ngom un ci-in ah na omna mun tek uh ah panmun nget ta nong la un. Tuate a kipeih nadingin a sik pen mipite hi ta hen ci-in ah ka genna tam veipi om hi. Ahi zong tu na hi leh Zomite pen pei thum nei tawh kibang ta hi a. I dinna khat pen hong kibehlap to. Nih zong kicing lel hi lo maw? Kicing mah e. Tua leh thum hong om pen hoih zaw lo maw? A hoih a i gamtat leh hoih zaw. A sia i gamtat leh sia zaw. Ahi zongin ah tua pei khat hong kibehlap kik pen a lakkhiat ngawp sawm ding zong hi khol lo leng. Ama mun tak amah ang tai ding. Tua in ah bang hiam cih leh nainganyi party ang lutte. Kua kua party ang lut zong tun tua party ang lutte khawng ka kitheihpih a, amau i neihsa ka lemlawhpih om khol lo leng. Tua mah ban PDF lam pan ka lemlawh zong om kei, ZRA lam pan ka lemlawh zong om kei. Hih video te ka gengenna sungah ZRA lam ka phat khak hun ciang, a nasepnate, a hoihnate ka gen ciang, PDF lam a hoihnate ka gen ciang ahi zongin mi khat le nih in ah a lungdamna uh tawh hih ka channel panin ah bade sum hong luai, sum hong luai ci ding hi a, bangci a huhna, support na, YouTube tungtawn in ah hong paisaknate tua ka nek khak om mah. Ahi zongin ah mimal in ah hong hopih in ah hong dongte khat zong ka san om nai lo hi. Zomi movement lam pan bangin ah sang sum ding na kisap leh hong huh ning. Na thugen Zomi itna tawh na thugente thupi sang cin. Ahi zongin ah ka kantakte amah a langkhat bek a huam dan namte ahih manin ah ka na sang tuan kei hi. Ka gen nopna in ah bang hiam cih, hih thute ka genna in ah langpang tuam le gup tuam a nei hi dek lo in ah, Zomite i hih manin ah i gimna, i ngaihsutnate lam khat ah i tai theih ding ka deihna tawh a gengen zaw ka hih pen, mipi in ah tel om mah bangin ah a tel lo i om pen a lamdang ka sak mahmah thu khat tua hong pulak nuam ka hi hi. Tu in ah ZRA le thautawi om, PDF Zoland thautawi om, PDF te thautawi om ci ni. Tua khit takteh nainganyi ah party ah a lut zong om ta. Pei thum bang om hi. Ei mun takah i gim i tup le i thugen bulpi in ah bang Zomi le Zogam hoih nading hi. Hoih takteh ei mun takah mapang lel ding hiang, thasan lel ding hiang. Ahi zong tua i thasanna tekah pen ei mun takah a hoih thei pen ah thasan in ah a langlamte khat peuhpeuh a nawngkaisak i hih loh ding pen a kidop mahmah ding kisam hi ci-in ah tua kipulak kik nuam hiang ei. Lungdam. Ok. Video hi ciang hi in ah, den a a mai-a kong laisimte ahi zong maw, kei kong gente ahi zongin ah, hih lai-ah i sanggampa i gente tua tungtawn in ah hih video hong en kha khempeuh tu ciangciang bangbang kong ten zongin ah hong en tangtang, comment hong pia tangtang, like hong pia tangtangte ahi zong hih video tungtawn ah maw, no i phawk khak ahi zong, no i ngaihsut khak, no i muhzia, no i sanzia a om leh comment panin ah hong gelh suk zihziah un ci hong gen nuam ing. Nong comment te uh zong na sim tangtang ing maw, hi in ah kua in ah bangteng comment cih khawng pen a na sim tangtang, bangmah kong reply loh hangin ah hih gamvai ahi zongin ah thuthang tuamtuamte ahi zong kong gennate ah ei muhzia tek nong, no i muhzia tek nong gen uh ciang a, kei khialhna pawlkhat zong kimu in ah ciang, bangci dia kei kilamthak nading zong pawlkhat hong om ci ni maw, hi in ah khat le khat a kihi cih to diamdiam tawh kibang ahih manin ah tua hangin ah hong ngen tangtang hing ci hong gen nuam ing in ah video a tawp dong etsak a kuamah khempeuhte tungah lungdam. Mailam hun ah video a thak tawh kimu to lai ni cih hong gen lailai ing ei.